võitlema ja Lodin annab teravalt tagumise posti suunas, aga seal on muidugi ja tuleb löök. Ja tuleb ära! Sillamäele siit sellest olukorrast, jätku olukorrast pall esimest korda võrgus ja Sillamäe mehed lähevad sinna Flora fännid ehti tähistama ka kohe ja nüüd on Sillamäe fännide kord ilutulestik käima tõmmata, aga sellise, võib öelda ikkagi alguse saab see mäng, siis 17 minutit mängitud ning ja tundub, et see on Kirillo Silic, kes selle Silic mees, kes Silic heitlustesse, teine on muidugi Silic, kellel on seal ka asjatamist ja nüüd kukutatakse seal ja penalti näitab Eiko Saar ning kukutatakse seal Seminava selles olukorras ja kas siit tuleb kaart tuleb ja selle kaardi saab Karol Metsa ja Metsale näidati, et ära kisu, aga Mets läks ikka torkima ja loogu on seal küll esimene mees vaidlemas, aga Kavaev versus Prins, oluline penalti. Ja võtab korralikult hoogu ära. Jõuga lööb ära, lihtsalt kindlalt selle palli alla ja Prins lööb taimas õigesti, aga Kavaev teeb 2-0, kui 55 minutit on mängitud ja nüüd on Flora seis juba päris raske. Nüüd on Sillamäe hõbedas kinni. Ja Flora fännid on nüüd seljaga väljaku poole, nii et selgelt ründab aktiivisemalt ja selles mõttes võibolla aeta hästi, aga tuleb löö ka ja tuleb ja ära sealt esimene vastu kohe. Kiirelt tuleb ära kohe ning pall saadakse ka kätte sealt ja seal on nüüd asjatamist kõvasti, aga Flora mehed toovad palli kohe kiirelt keskele tagasi ning Kasparašvili värava autoriks. Tundub nii. Väga kiiresti käis nüüd Floral see asi ja kõige ohtlikum seni üldse, mis on suudetud seal väraval tekitada ning eks saame siit kohe õige kord. Sander Post on mängu sekkumas, aga tuleb siit senderdus, tuleb hästi ja tuleb ära seal 3-1. Ning lööb ära mind Augas Bagužis, kõige pikem poiss Sillamäe poolelt kastis, lükkab palli alla nurka ning 65. minut ja Sillamäe läheb jälle kohe väravalisse eduseisu. Kes oleks oodanud täna sellist mängu, kus lüüakse juba 65. minutiks? Ja oi, kuidas laseb siit ära Flora kaitse Bagužis. Olema siis pall värava ette ja on pall väravas. Nii 3-2 tuleb ja ikkagi on see jälle seal Prosa on see mees, kes palliga tuleb, aga kas oli Sander Post see, kes seal olulist rolli mängis selle värava löömisel, suur sudimine värava all ja mis hetkel see pannu tule joone sealt käis, aga seest ta igatahes on ja korraks võtab Sillamäe staadioni jälle vaikseks, no näeme, tuleb tagumisse Posti ja Prosa saab tegelikult, siis on see eriti magus. Ja eriti valus Sillamäele. Tuleb see pall ja ohtlikult jääb sinna lahti ning pall endiselt karistusala joonel lahti ja sealt nüüd sätitakse ja Lepist üritab sealt lüüa ja mida näitab Saar viga ja kõik. Sillamäe Kalev on võitnud Eesti meistriliigas hõbeda FC Florale jääb pronks. See kohtumine on